pemahaman kebahagiaan bagi orang yang beriman berbeza dengan pemahaman kebahagiaan bagi sebahagian orang. Dia akan hidup bahagia walaupun susah dan miskin. Dia akan hidup bahagia walaupun dia ada penyakit. Dia hidup bahagia walaupun berhadapan dengan berbagai macam dugaan, walaupun stres, walaupun berhadapan dengan tekanan, walaupun berhadapan dengan berbagai macam dugaan. Ya, sebab mereka punya pemahaman kebahagiaan itu bukan terletak kepada kebendaan, bukan terletak kepada kemewahan, bukan terletak kepada kesehatan, bukan terletak kepada kemudahan segala urusan. Bukan itu letak kebahagiaan bagi orang-orang yang beriman. Namun orang yang beriman memahami arti kebahagiaan seperti mana Allah jelaskan di dalam Al-Quran apa itu bahagia. Ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Wahai orang-orang beriman, responlah seruan yang datang daripada Allah dan Rasulnya bila mana mengajak kamu untuk kamu diberi kehidupan. Diberi apa? Kehidupan. Dia dah hidup, namun diberi kehidupan. Tentunya kehidupan yang kedua berbeza dengan kehidupan yang pertama. Kehidupan kita saat ini, kita berkongsi dengan seluruh makhluk hidup, termasuk dengan hayawan dan binatang. Kita berkongsi makan minumnya, kemudian dalam nafsunya, dalam segala banyak perkara ada kesamarataan atau kesamaan. Namun kebahagiaan bukan terletak kepada itu semua. Kebahagiaan terletak sejauh mana kita mematuhi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dalam keadaan apapun juga, dalam keadaan suka, dalam keadaan duka. Man amila salihan min dzakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Barang siapa yang beramal saleh, laki-laki atau perempuan, dalam keadaan iman, Allah akan memberikan kepadanya kehidupan yang baik, kehidupan yang bahagia. Dikaitkan pemberian kehidupan yang bahagia itu dengan iman dan juga amal saleh. Oleh sebab yang demikian, bagi orang yang memahami hala tujuh hidup ini, umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala akan hidup bahagia walaupun berhadapan dengan berbagai macam dugaan. Bukankah kita melihat di dalam Al-Quranul Karim ada orang yang meminta mencari kebahagiaannya dalam penjara? Boleh orang menggambarkan boleh hidup happy dalam penjara, tapi itu menjadi pilihannya. Secara zahirnya penjara itu dalam tempat tertutup, tak bebas, tak boleh keluar, orang stres macam-macam. Namun bagi seorang nabi yang namanya Nabi Yusuf, dia mengatakan Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Hai Tuhanku, aku lebih selesa dipenjarakan. Di penjara boleh beribadah. Tidak di penjara diganggu oleh perempuan, diajak berbuat mungkar. Jadi pilihannya bagi dia untuk berada di penjara mengelak daripada kemungkaran. Walaupun dari segi zahirnya diajak oleh perempuan, kemudian secara zahirnya mungkin itu adalah sebab yang boleh mendapatkan kelezatan dan kenikmatan, namun tidak menjadi pilihan kepada Nabi Yusuf. Apa sebabnya? Pemahamannya tentang kebahagiaan tidak terletak kepada yang dilihat oleh sebahagian atau ramai orang, terletak kepada kenikmatan dan hal-hal yang bersifat lahiriah sahaja. Oleh sebab yang demikian, Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad memberikan penjelasan tentang hakikat kehidupan yang bahagia itu adalah dengan iman dan juga dengan amal saleh. Dzaqa ta'mal iman man radhiya billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Akan merasakan manisnya iman. Kata Habib Umar mengatakan, kita ini banyak merasa berbagai macam rasa. Kita boleh rasa es krim, ya kan? Kita boleh rasa coklat. Kita pun boleh bezakan rasa masing-masing makanan yang kita rasa. Tapi pernahkah kita merasakan manisnya iman?
dzaqa ta'mal iman. Dalam hadis yang lain, thalathu man kunna fihi wajada halawatal iman. 3 perkara kalau ada kepada seseorang, dia akan mendapatkan manisnya iman. Ada manis pada iman, ada rasa pada iman, tapi tak semua orang boleh rasa. Dzaqa ta'mal iman, akan merasakan manisnya iman. Siapa? Man radhiya billahi rabban. Siapa orang yang ridha Allah sebagai Tuhan, bukan hanya dengan lisan, tapi ketika diduga oleh Allah, ketika diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa taala, dia ridha. Ini orang yang merasakan manisnya iman, dan juga ridha kepada Nabi Muhammad sebagai Nabi dan Rasul, dan ridha Islam sebagai pegangan agamanya. Walihada, kalau kita melihat pada zaman baginda Rasulullah SAW dan para sahabat pada dakwah yang pertama, siapa yang susah dalam hidup masa itu? Golongan kaum muslimin termasuk Nabi. Ada yang dipukul, ada yang dihantam, Nabi pun diheret, Nabi pun diletakkan najis di atas kepalanya. Yang berkuasa masa itu siapa? Yang menindas waktu itu siapa? Yang memiliki kebendaan kemewahan masa itu siapa? Abu Jahal, Abu Lahab, Uqbah bin Abi Mu'aid, Umayyah bin Khalaf, Safwan bin Mu'aid bin Umayyah, Mughirah bin siapa nama itu, Abul Walid ibn al-Mughirah. Orang-orang besar yang memiliki kebendaan dan kenikmatan secara lahiriah. Namun Allah berfirman tentang kedua-duanya, tentang Abu Jahal dan juga tentang Umar bin Khattab. Nama kedua-dua namanya Umar. Abu Jahal Amr bin Hisham. Sayyidina Umar bin Khattab. Umar dan Amr lebih kurang tulisannya hampir sama. Allah berfirman, "Aw man kana maitan fa ahyaynah wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman mathaluhu fid dhulumati laysa bi kharijin minha kadzalika zuyyina lil kafirin ma kanu ya'malun." Adakah orang yang mati lalu kami hidupkan dan kami berikan cahaya kepadanya dan berjalan di atas bersama dengan manusia sama dengan orang yang berada dalam kegelapan? Ini permisalan diberikan kepada Sayyidina Umar bin Khattab dan Abu Jahal Amr bin Hisham. Orang yang mati lalu dihidupkan, bukan mati hilang nyawa dihidupkan, mati dalam keadaan tidak beriman, ghiyabul iman, tidak mendapatkan hidayah. Dahulunya sebelum Islam, Sayyidina Umar bin Khattab diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika diberi petunjuk menerima Islam, fa ahyayna, kami beri kepadanya kehidupan. Kami beri kepadanya kehidupan yang bahagia. Dah hidup sebelumnya, ketika menerima iman baru dikatakan kami beri kepadanya kehidupan. Sama dengan orang berada dalam kegelapan, yaitu seperti Abu Jahal. Mungkin dia memegang kenikmatan, memegang kebendaan, memiliki harta, namun tidak bahagia. Berbandingkan kepada Sayyidina Umar bin Khattab, Allah berfirman, innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summad du'a idza wallau mudbirin. Ya Rasulullah Muhammad, engkau tak mungkin memperdengarkan orang mati. Macam mana Allah berfirman engkau tak mungkin memperdengarkan orang mati? Ada orang bercakap dengan orang mati ke? Engkau tak akan mungkin memperdengarkan. Nabi berdakwah kepada orang hidup atau orang mati? Orang yang hidup. Tapi kenapa Allah berfirman engkau tak akan mungkin memperdengarkan suara kamu kepada orang mati? Yang mati bukan hilangnya, keluarnya ruh daripada jasad. Yang mati hatinya, tak mau beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, tertutup hatinya untuk menerima seruan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang seperti ini, walaupun bergerak, walaupun makan, walaupun minum, walaupun buat apa saja yang orang lain juga buat, mati di sisi Allah karena tidak menerima iman yang diajarkan atau disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW. Dengan demikian, arti kehidupan dan kematian bagi kita yang diajar melalui syariah ini adalah amat luas. Tidak terhad kepada kematian keluarnya ruh daripada jasad, namun kematian adalah orang yang dia enggan menerima iman, orang yang enggan menerima hidayah, mati hatinya walaupun bergerak. Dan orang yang menerima hidayah adalah yang bahagia walaupun hidupnya dalam keadaan susah. Bahkan sebahagian daripada mereka mungkin mati di dunia, tidak lagi wujud namanya, sudah berada di alam kubur, namun Allah bagi tahu, jangan kau kata mereka mati. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya 'inda rabbihim yurzaqun. Jangan kamu kata orang yang mati itu daripada para syuhada,
Jangan kamu kata mati, mereka hidup. Jasadnya dalam kubur dah. Ya, tapi dia bukan mati, dia hidup. Berapa banyak orang hidup dikatakan mati, berapa banyak orang mati dikekalkan hidup. Wa idza syi'ta an tahya sa'idan madal umri. Kalau kamu mahu hidup bahagia sepanjang hidup kamu, kalau orang akan berfikir hidup bahagia itu tidak ada masalah, tidak ada penyakit, tidak ada problem, dia mimpi di siang bolong. Tak akan jumpa kebahagiaan yang seperti itu. Luaskan kita punya masyhad untuk memahami kebahagiaan itu pada apa. Biarkan iman yang membimbing kita untuk meraih kebahagiaan sebenar yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di mana letak kebahagiaan sebenar, yaitu dengan iman dan juga amal saleh. Hatta diduga. Kita kalau jumpa bermacam, saya cerita tadi ya, kalau jumpa beberapa orang yang sakit, Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddad Allah yarhamu, umurnya 80 tahun, diduga oleh Allah Subhanahu wa taala macam-macam dugaan. Awalnya kakinya, jarinya, kemudian kena potong, naik sikit kepada lututnya, naik sikit di atas lututnya, kemudian pun dah tak boleh bergerak, duduk saja dekat kursi. Kita kalau ziarah, Habib apa khabar? Bekhair, alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan susah pun seperti itu juga dia, alhamdulillah, syukur kepada Allah. La komplain, la putus asa, wala mengadu, wala. Kalau salah seorang daripada mereka ketika dalam dalam perjalanan daripada Madinah saya pergi ke Syam, kakinya itu luka, sampai di Syam kakinya itu macam cakap membusuk, naik jadi kena dipotong. Ini zaman dulu ya, sekarang dengan ada obat bius macam-macam, sekarang dulu tak ada. Kalau tidak silap saya namanya Abdullah bin Ja'far. Potong. Katanya jangan buat apa-apa dulu dengan kaki aku setelah dipotong. Potong kemudian dibungkus, dibawa kepada tuan punya kaki itu, diambil kakinya, dipegang. Ya Allah, syukur kepada engkau, engkau ambil satu, engkau sisakan satu lagi. Nak dapat daripada mana bahasa seperti ini boleh keluar dengan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas dugaannya diambil kakinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukankah ini adalah contoh bagaimana orang hidup bahagia walaupun dugaannya begitu berat dihadapi olehnya. Wa hakadha, menilai muamalah Allah kepadanya dengan ridha kepada Allah Subhanahu wa taala.